лайк басасыздарға қатты қуанам. Пешеходтай ар жаққа енді ол аэропортқа кететін жол. Мынау Бибарыс көшесі. Ну, в общем, қалаға кету болады. Мына мына көшемен параллель ғой. Так, енді аэропортқа барайын, енді мен реально бірақ аэропортқа сая жатады дейтініне сенбеймін. Сен де көрейік енді. Так, вообще-то мен сіздерді соңына дейін қарап отырғандар алғыс білдіремін. Иә, соңына дейін қарап отырғандар. Аэропорттың астында отель бар. Қазір жақындаймыз. Так, в общем, аэропортқа жақын сұлу хотель дейін бар. Отель. Так, міне. Сұлу хотель дейді. Отель. Оқу орталығы бар мына жерде. Так, ну оқу орталығы. Сұңқар дейді, отель. Сұңқардың алдым ба? Кішкене жақын жүрмедім ба тағы? Дәрі қағым алдым. Мына жер әлі асфальт болмаған ғой, баяғыда асфальт болмаған ғой, дәл жүрмін. Мына жер. Ана Каз аэро навигация. Гүлдерді айтам. Аэропорт сүйтатыр, біздің аэропорт таптың шықты. Алматының аэропортын көрсен, ел. Ай-хай, шу. Езім бүйім. Так. Біздің аэропорт Натали Хивас Успанова апамыз летчик. Ескерткіш. International Airport. Международный аэропорт. Алды. Аэропорты. Стада, кіріп кетті аэропортқа. Так, ну енді қалаға кететін жол. Мына жақта 30 А бар, 4 бар. 30 А. Панағым бар. Қалаға кететін жоқ.